Good morning. Mazabandi Consic Memory. Yeah, Eid Mubarak. Yes. Happy Eid, guys. Happy Eid. My invitations on there muzibone and urako. Tibezeni kuno kana kwefe ntu muzangu Mungu zindikira. Tabwera. Mungu kweka address yo kana Mungu zindikira. Tabwera. Right? Yeah. So anyway, tipasane pa ma update osiyana amene to ali ku Middle East. Ku America, ku Israel, kuti chikuchitika njani kumeneko. So first of all, tinene pano kuti supreme leader wa dziko la Iran wa pereka message. Wathokoza kwambiri, wathokoza wanthu wake kuti wanthu wake akhala ogwirizana, akhala ndi unity choyambira chimenecho pa nyengo zovuta pamene ma leaders awo apangidwa assassinated, aphedwa. So Iran yakhala yogwirizana, yakhala yokhala yabanga umodzi. So chimene chonyalisa kwambiri makamaka zimene so amayembekezera chifukwa yes. Number 2, yeyo wayankhula kuona kuti akuti mdani wagonjetsedwa. Sentence yomvetsa bwino wanena kuti mdani wagonjetsedwa. Okay? So imene khairo bigano pano pakuti mdani wagonjetsedwa. Amathandaza kuti chani? Yeyo supreme leader Ayatollah Mujtaba Khamenei amathandauza chani pamene amati mdani wagonjetsedwa. Sananena kuti tawina nkhondo. Ayi, mzeni zosiyana. Tawina nkhondo nzosiyana. Tawina nkhondo ma Israeli maso Americans ayankhula kuti tawina nkhondo. Koma iye akuti mdani wagonjetsedwa. Mene kuti mdani palizana mafuna. Koma sana zidani sana zipeze. Zamufunazo. So walimbana kulimbana kuipa koma besi sikunagwira. So tinene pano kuona kuti choyambira chene ya wonela ka video ka Trump kamene tu amafusa ndi ma reporter. Ya so ma reporter anamfusa iyeyo nkhani kuzana ndi nkhondo ya ku Iran. So comment ya Trump inazabo yabona kuti akuti ku Trump ku iwo akuchita bwino, they are doing well, especially even ku Strait of Hormuz. President, I wanted to ask you, Iran executed 3 people this week. Terrible. You have vowed strong action in the past. What message would you send? Well, we've been hitting them awfully hard. I mean, I don't know if you can possibly get hit harder, but these are thugs and animals and horrible people. But you can't hit anybody harder than we've hit them. But I'm not surprised. They executed 3 young people for protesting. And do you plan to escort those ships through the Strait of Hormuz with or without allies? We're doing very well there. We're doing very well overall. You know, we don't use the strait. The United States, we don't need it. Europe needs it. By the way, ku Strait of Hormuz kudalikotsekedwabe akumangolola maiko ena. Kuma maiko ngati America komanso ndi Israel sakumalola. Onse amene mafuta amene akudzoza kuti mafuta akatuluka akumakhalanso muli investment ama Americans. Ndeka akhala ukataka akhala kuyi ndikuti pamene pachaponso akumakhala kuti sakumalola. Koma pali mpikisano zoti Japan, Iran ailola Japan kuti zidisapo. Nangasi Japan like Iran ndi Japan paibe zimene alakwirana. So akuti ailola Japan kuti izidutsa pamalo pacha. Mene ngona kuti Trump isaki chimene game imene ikuseweredwa apa ndiona kuti Trump akufuna anthu, right, kuti akhale limodzi aduse pa Strait of Hormuz. Anthu ake amachula maiko ngati China, tofuna Japan, ndi China madusa kale. Ndi there is no need kuti China yakhaso ndi America kuti kaduse. Munthu amadusa kale, zake zayila kale. You understand what I mean? Then Japan yosaka ibwesasa kuti dusane nkhani America ikhala yokha. So America ija yamba kunamizira kona kuti akuti ife abantu pachisitu bafuna kweni yani. Timangofuna kudutsapo. Amene amafuna kweni kudutsa. Ndena ifa mangodutsa pa 1%. Pamene kwa uko mafuta avutaso. Kwa America mpana mbokatenga amene ankasungira akunkhokwe. So we don't use the strait. The United States, we don't need it. Europe needs it. Korea, Japan, China, a lot of other people. So, but I'm not surprised. They executed 3 young people for protesting. And do you
So mukaonesesa wakamba nkhani ya number 2 imene yona kuti Iran yapha anthu kumeneko, yapanga execute yanyonga anthu. Yes, Iran yanyonga anthu ku dziko la Iran. Anthu amene ankapanga mademo ake osati amapanga apa yayi. Mademo wa amapanga poyambirira pa general muja anyamaraja timalengeza za mademo kuyani kuli mademo amene aja. So nyamara amene anagwira nthawi imene yoyo ndi nthawi yonseyi anali ndanzaka naye kuendera ku court, right? Court. Munthu amene yuyu ankapanga za wrestling, right? Za wrestling zicha. Komano chimene anyongera cheni ntena kuti nkuluyu anapha apolisi awiri ndi chikwanje. Anapha njinga ya moto ndazi zake kumene kutenga chikwanje kukapha apolisi awiri. Kuiraniko kupha kuirani amagwisa ntchito sharia law. Ukaphanzako nawenso umene akuphedwa. Ndeka yokha otchuka kayokha osatchuka, right? So nyamara amene waphedwa picture amene kuyenda kwambiri anthu akulengeza news kwambiri ayi wauje komano sakumanena chinthu chimodzi, sakumanena kuti nyamarayo anapha anthu, akumanena kuti nyamarayo futa nkapanga mademo. No, palibe kuti futa nkapanga mademo. Kupanga mademo kokha kulibe vuto fa ngati DC anapereka kara chilolezo kuti muthu akapanga mademo, koma not nkhani yokapanga kupha anthu tsopano. Right? So that is the issue. So another thing is Trump anafusidwa nkana kuzana ndi kodi iwo mesamari it's easy ndizopheka kudusa pa Strait of Hormuz. Mesamari ndizopheka. So Trump pokayankha nkana kuzana ndi za Strait of Hormuz ayankha bona kuti za simple nzopheka. Pa Strait of Hormuz mpopheka. You said opening the Strait of Hormuz is a simple military maneuver. Very simple. Yeah, but what did you mean by that? It's a simple military maneuver. It's relatively safe, but you need a lot of help in the sense of you need ships, you need volume. And NATO could help us, but they so far haven't had the courage to do so. And others could help us, but we don't use it. At a certain point, it'll open itself. At a certain point, but we've defeated the enemy, and they are an enemy. They're a sick group of people. The leadership is gone, the Navy is gone, the Air Force is gone, the anti-aircraft equipment that they have, the radar they have is all gone, everything's gone. The strait itself, the actual strait, how are you? Hi. The strait itself is, we're doing a good job, but it would be nice if the countries, including China, if the countries that use it, China uses it 90% of their energy. Japan is 95% of the energy. It would be nice if those countries would get involved. Trump is almost as I went to go pega. Come on, why cows will pega? Come on, go find out when I saw them so. I will level. I will attend this level to do Sabbath Strait of Hormuz. So, but it's interesting. I'm going to choose to Zibuji. China ndino kuti zasimikiziye kuti Iran yagwesa ndege mafighter jet aja amene ali Americas. Yes, amene ndithu yagwetsa and zimene zipangitse kuona kuti kodi angayiwa angakwanisa kulanda airspace ya Iran ngati Iran ikwanisa kushuta. Secretary of War wa America anazenda kuti tipanga yani tipanga titenga airspace mlengalenga mo titenga ndife amene mjamu pabe sumilinga chiteke so sanga fai mabomba sanga tani titenga amene mjamu anatero koma mati a few days kachani kaya. In a few days, in under a week, the two most powerful air forces in the world will have complete control of Iranian skies, uncontested airspace. I hope all the folks watching understand what uncontested airspace and complete control means. Yeah, so for sandukumate imene igwira aba alandadi airspace yo fa kungoyankhula kwayankhulitsa kwambiri anthuwa. China nchona kuti pali nkhani yokhuzana ndi anthu aku Iran. Anthu aku Iran anaphunzitsidwa kwambiri zokhuzana ndi ma Americans. Ndipo anthu aku Iran agwirizana kwambiri. Kugwirizana. Tinakamba zoti apha munthu wina ake ndi dzulo kunali maliro. After maliro
kumaliyoko kunali message kunali anthu ambiri kwambiri komanso anapereka uthenga. Anthu aku Iraniwo akuti ifeyo sipano tagera tili wewe Trump nawe sophedwa. Anthu amenewo manivesa plus panali point ina nena kuti akuti iwowa point ina anabwera nena kuti iwowa adzalolera kuti afe onse koma dziko la Iran sazakwanitsa kulipereka m'manja mwa adani kuti alilamulire. So mutha kuona kuti chigulu chosechi izi zimene zopangisa kuti a Trump tsopano aziluza chikayiko azitaya mtima Netanyahu azitaya mtima kuti koma Iran kuti ukwanitsa chifukwa atsogoleri aku Iran, right? Anthu ali ndi atsogoleri aku Iran ali pamodzi, right? Chigulu cha anthu ambiri kusiyana ndi kagulu kochepa komanso most of anthu ambiri akumakhala kuti ndi otumidwa ndi Israeli komanso akumakhala sakunjaso mwina akumamachitira dziko lina mwina madiasporas koma anthu amene ali mudziko mu Iran anthu ambiri mutha kuona kuti you understand what I mean? Sizoti munthu sokhozaso kuma like kumachita kufunsa kuti kodi apapa anthu ali motani. You understand? So chomaliza chene chona kuti akuti mupanga check Trump watumiza message ina kuti akuti afuna apange winding down. Okay, winding down. Trump afuna sapano akwangule tuna kuti kuwangula like wamaliza mission yata afuna akwangule atenga asilikali yake pa ground basi kana abagira zipita message anapereka Trump ali for the mission yata pamene mwachidzukire fenaka bakale kuti nkhondo muziona setsa at Trump akamata akayangana kodi zimene amapitira ku Iran zatheka nanga Israel mapitira ku Iran zatheka palibe chimene chatheka achievement wose palibe chimene chatheka chifukwa amapitira kwatsa boma kwasentha boma zakanika amapitira kwatsa nuclear chanchane uranium zakanika zonse iwo chimene apanga achieve ndi yani kusonda mene lolo sikuti izizi ndende kamene mayankhula even ma TV aku America nawo sakumankhula zomwezo kuti akulu ababaru anthu tikudziwa kale kuti palibe chimene chachitika apa chifukwa nanga baba ngapo chani ndi ma points akumabwera. So guys, ndikusiyana video imene muonere kuti ma points amene akupereka ndi otani osonyeza kuti Trump palibe chimene apanga, Israel palibe chimene apanga uku pa Strait of Hormuz Iran anakuti panemba panetu pakhala potseka palibenso kuti mwakuti palibenso amene angati mwakuti. So a Trump also point so inaso imene before point ina anakamba ino kuti ababatu basi amakamba zokhoza ndi kunyamuka zoti afuna akwangule koma kuti kuiraniko pa Strait of Hormuz basi bazatse kugopoka mpaka anthu so amba sokulapa bazatse kugopoka bazatse kugopoka. And NATO could help us, but they so far haven't had the courage to do so. And others could help us, but we don't use it. At a certain point, it'll open itself. At a certain point, but we've defeated the enemy, and they are an enemy. They're a sick group of people. Ndikusiyeni video imene ikukamba zokhuzana ndi kuti a Trump ndi Israeli palibe chimene apangapo ma achievement azimamapitira kumekirani sizinatheke. Mark, Donald Trump outlining the aims of this military campaign, and interestingly, right at the start, saying we are considering winding down our great military efforts. Yes, a block of text that I think can be summed up with two words: off-ramp, as the jargon, the Diplo jargon goes. This is the clearest indication yet, I think, that the president is looking for a way of winding down what is ongoing in the Middle East right now. And he is framing it as mission accomplished, as job done. But I think there will be many who say this is actually not job done at all, and that there are still many unknowns, many of the war aims are unfulfilled, and that what this actually represents is a president who is looking for a retreat. 5 key points. First of all, he talks about the aims that he says have been achieved, completely degrading Iranian missile capability, launchers, and everything else pertaining to them. Well, may well be true, but we can't say for sure because he doesn't have any boots on the ground
ground to ascertain that. Number two, destroying Iran's defense industrial base. That's its capability to rebuild, to reproduce weapons, long-range, short-range missiles, and all the rest of it. Point three, to eliminate their navy and their air force, including anti-aircraft weaponry. Those 3 points, I think, from what we have seen of the military operation, they may well have been achieved, although we can't say for sure. Now, point four, never allowing Iran to get even close to nuclear capability has always been a position of the USA, can quickly and powerfully react to such a situation should it take place. He is saying there that America is now close to achieving the aim of preventing Iran from having a nuclear weapon. Now, he cannot state that as a fact because the nuclear fuel that is enriched to 60%, almost weapons grade, he hasn't managed to get hold of it. His troops have not got hold of it. It is still somewhere in Iran. So guys, thank you so much.